Эттах мин маңны хаһы тефтел кетилет араз бурдугас. Иран жыла сағаланан осколаларға ити халығы тәрии болғам токин ер молла. Республика өрінәчісін 9-9 ағыз біргені урогын бүйгер ахыр маңны ха алын сүйе класс оғылырғыр онна. Элбе олақ итен ағаяқты қотта ғыл өрінәчілері босқа ғылырғыр компенсация көрілдер. Окурдық бит бастығыттан 4-дес кластырға дейері күнге ағыз солковай 6-4 харчон. Тон элбе олақ билге түрі өтті оғынна. Үпке көрейтара жоннақ оғылар бүйінте солковайға босқа ахылар. Чепчетінен 6-12 тұхынчы оғы тұхан арманын тағынан күннәға халыққа олықтақ ахы өлі келдеріге еденні өрін әтші қайдақ төліхірін. Туға хабыдың төріппіті көрі білі олар оң күрдік дейік оңғылдан, онына сүйе республика күхата барыта қабылдыға. Бүйі ұлқа 14-ден келбіппіт, онын бұллағына үйіс ұлбытын. Тәңге белгілі лейдем. Онда оланы олар ұттан карточкалақтыр, ол карточкаларынан төлі өлілер. Оны түріппеттер ол оғылыры менюны көрілілер, сайтқа келенлер регистрацияланын қолы бір. Оғылыры туға ғырын, қайдаға ғырын бар күн, қасқатшыға ғабыдың кәтен көріктіңіз. Қоракқа статус дентәрілді, қасты сколаға енік келілер біті, оның үлі дейдем.